rígido. Vamos aquí con lo bueno, bien flojito. Afloje su cadera, suelte. Ahí está, mira. ¿Se sintió o no se sintió? No. De volada. Flojito, suelto. Ok. Flojo. Eso. Sí, luego se alineó aquí. No, pues yo te digo ya de no aguantar el dolor ya. Póngase de ladito volteando hacia la pared, en el lado. No nos vamos a alinear. Un poquito mejor. Estiren de abajo, doblen de arriba. Pasen su manita para acá, la otra también aquí. Ahí merito. Tome aire, respire fuerte. Suelta. Ahí está. Ahora por este lado. Aquí alineamos la